oh ecco lo sto tagliando questo è spagnolo si è anche il cazzo mio italiano no ma che no ferma te non è tagliato niente come l'ho ridotto questo si mangia così si mangia a pezzo e pippino ma perché si taglia così ma questo taglia che cazzo ne sai tu come si taglia e come si taglia con un cortello con che vuoi tagliare con che vuoi tagliare tu ma si taglia le pezzi per bene quello si taglia così va bene così questo tu ne sai ma tu ma sai che sei nato sei scappato dal culo ma beh oh ma no si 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 sei scappato dal culo oddio cazzo tutte le cose a te ha rubato se vede che non c'è buona a fare quelle per bene quindi io te lo so scappato dal culo ma come mi puoi dire una cosa al tuo nipote nipotorum nipotoribus bellissimo arcamaiala al gatto eh come puoi manco il gatto non ti muore come mi puoi dire queste cose guarda che bel pennello scelta di coglioni con sti